ARSOr commander mastor Ayub hoóde ibáre hoóidde añí. Tuáñrare Rohingya koume lorai lorai maribó, lorai lorai maribó, mouka faile. Mouka no faibó buli no tháriyo, mouka hámaha faibó. Tuáñra yián demakor mazé rakíyo. Goto macór Eprilor 27 tarikká ARA r fuain tin zon, ARSA r fuain no zon, ARSU ye honó hosúr sára gereftar gorí loi félaiye de ítarare aij foijjonto eri no de. ARSU r commander mastor Ayub hoóde híbare añí e hotágan hoitó sair. Tuáñra e manúiccúnore kiyólla dóijjo de, yián añára Rohingya somajore tuáñra zanai aiyó. Ki hosúr faiyó de ítarare? Ítarare ki zinda raikkó náki mari félaiyó? Iín añárare hámaká zanai diya foribó. Iín añárar báiyain ókkol. Ítara añárar maa bóinaindor hók loibolla buliyóre, bodola loibolla buliyóre, Mog bagir loi larái goríbolla buliyóre Arkanor zobinor mazé zadde héndilla hodukkún nojuwan fuaindóre tuáñra asanor sáte endilla gaib gorí no faribá. Tuáñrattún báiyain iínor juab hámaká di za foribó. Buzónne? Tuáñrattú átiyar asé, tuáñra guli asé, hén hoiyóre tuáñra nizam mari tái no faribá. Tuáñra yiánor babute honókkan update aijjó zanai no aiyó. Ete social mediar mazé solodde mabala ókkolor babute ARSU r torfóttu boóut respond edde asé. Mabala yiánor babute kiyólla kessú respond añára aijjó no fai. Manúic inore ziyata raikkó né náki no rakó? Manúic inore kiyólla dóijjo de? Tuáñra ki hosúr faiyó de? Ítara Arkanor zobinor mazé Mog maitto zadde yián tuáñralla gollot óiye de né? Tuáñra Mogor loiyóre milló, milló ri. Ar hodún báiyain asé de ítara añára Rohingyar hók loibolla buliyóre, hók loi farok no farok, hók loibolla kucíc goredde yián gollot no. Hók loi farok no farok, loibolla kucíc goredde manúic íba gollot no. Manúic inore tuáñra kiyólla dóriba? Tuáñra Rohingyar nojuwan fuain ókkolore maral goríbolla tuáñrare power in diyé de hone? Tuáñra añárar Rohingya koumore hefazot goríbolla uiththó de óite gile tuáñra endilla hórkot in gorí no faribá. Etolla buliyóre añára Rohingyar somajottún yián demand gorír ARSU r commander ókkolore, tuáñra juab di aiyó manúic inor babute. Añára tuáñrar torfóttun awaz fúnibolla sai. E manúic ine ki goijjé de tuáñrare? Tuáñrar alor gorur gus maijjé de né? Tuáñrare honnántu gunári goijjé de? Yián añárare buzái aiyó. Añára honó buzí fari né sai. Tuáñra nizor koumore faida gorí no faille no goró, nuksan no foóñsaiyó. Tuáñrare Rohingya koume lorai lorai maribó, lorai lorai maribó, mouka faile. Mouka no faibó buli no tháriyo, mouka hámaha faibó. Tuáñra yián demakor mazé rakíyo. ARSU r commander mastor Ayub hoóde ibáre hoóidde añí. Tuáñra iínore investigate goró. Manúic iíne ki goijjé de, kiyólla dóijjo de, kiyólla ítarare zulum goródde tuáñra? Tuáñrare power in diyé de hone? Ete Rohingya koumore dóriyóre dóp dóp mariyóre cásti dibolla e power in diyé de hone? Tuáñra Rohingya koumolla ekkán bálai gorí no faro aijjó. Añárare dehái no faro. Zulum ó no goríyo, ze bálai gorí fare, íte ekkán gollot goródde óite gile yó maf gorí diya za. Añárare dehó tuáñra, ki bálai goijjó de tuáñra? Tuáñra Rohingyar community lla ki goijjó de? Dubara 2021 or mazé Rohingya koumor moóntun abar ai. Ki goijjó de tuáñra? Añárare dehó. Larái hondin Mogor loi goijjó de añárare dehó. Uggúa larái goijjó de yó honó record nái. Tuáñra bana WY Chowdhury górot asó, buzón niya, Mog bagir loiyóre sáñti diyat asó. Híin niki tuáñra Rohingyar koumolla ham goródde? Tuáñra ki goródde? Tuáñra 2024 or mazé Mondur mazé ki goijjó, iín añárattú zana asé, buzón niya? Iín beggún aste aste aibó. Tuáñra zoldittú zoldi manúic inore rehái gorí dile to, no dile tuáñrar fisali bout mabala asé. Úñciyar ói zogói. Añára Rohingya koum ibá bekuf no, bekuf banaibólla no saiyó. Rohingya koum ibá bekuf no. Rohingya koume bát há, demak asé. Tuáñra Rohingya koumore bekuf banaibólla kucíc no goijjó. Añí acá gorír, ARSU ye añár hotá iínore fúniyóre manúic inor babute honókkan cis añárare dehái aibó, juab di aibó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára ARSU r moksod endilla, añára ARSU ttú edún átiyar asé, híine tuáñrare basai no faribó. Zulum goijjó de óite gile, zulumor sáñte hámaká loi za foribó, hári no faribá. ARSU ttún bát háiyo fán lager. ARSU tobair thaim aigiyói fán lager. Alamot héndilla lager de. Kiyólla ítara ekkán gom ham gorédde dehá no zar. Nizor koumore maredde, zaladde, zulum gorédde baade ekkán zodi gom ham dehá zaito, ítara basi tákibo hoódde yíanor acá ekkána gorí tákito. Ítarar bútore nizor koumore zulum gorédde hásilot iín zottót bicí ói giyói goi, ítara basi táonor ki fáida asé? Kessú alamotore dehá zadde, ítarar tobai thaim aigiyói goi, ankorib aigiyói goi. Ítara nizore nize tháredde ki, añárattún edún sapot asé, añárattún edún guli asé, añárattún edún átiyar asé, añárar fisali folana asé, dosana asé, añára mozbut, añárare honíkka félai no faribó, hén hoilé yó Allah sailé hín beggúlon bodoli di fare. Nize dóijje de guli híba foijjonto Allah sailé nizor uzu furai fare. Allah saádde óite gile Hámaka fare. Etólla aññí acá gorí de ARSOr tobayi thaim aigiyé goi, ARSOye ze hórkottún gorér, iín ARSOre tobayir uzu loi zargói, iín ARSOye kéyal nogorér. Toi endilla ekkán hotá hoóir mani ARSOr fuain beggúnore aññí hóraf nohoiyúm. Kiyólla kessú fuain gomó táit fare, kessú fuain de endilla yó táit fare Ruáingar hókolla héçe góille de. Tóile becicca dehá za de ARSOr fuain de bicí nuksan gorér kemor mazé. Manúic ókkolore dhas dhas marer, manúic ókkolore dómki der, manúic ókkolore bura bebár gorér. Iín ARSOr fuain de gorér de oinna. Aññí zeddúr kemor babute nozor lagaiyóre estadi gorír, héçe beggún lofaidde e ARSOr fuaindor hofiyot. Nizor koumore tuáñra modot goitté uiththó de né náki nizor koumore fúrai felté uiththó de? Tuáñra nizor koumolla mi olai uiththó de malla. Háire, tuáñrar moksód ki? Tuáñra gorór ki? Tuáñra báfi soónne? Tuáñrare komándar Nobi Húsene zedún modot gorí baade ar mottor zinta goríyore Ruáingga koumor sokkolor mazé aní diyé, tuáñra híin ó foórai félaiyó. Híin foórai baade ekkená gorí dóro mikká zotó toiyó, tuáñra ódode Allahu Akbar buli hoi hoiyóre komándar Nobi Húsenor uzu guli marór. Toi Nobi Húsenor fuaindor uzu guli marór. Cíciyan añáttun bicí hekarot lage. Nizor uggúa Ruáingga koumore Allahu Akbar buli hoiyóre tuáñra jozba loi maitto zodde tuáñrattú hoddúr konfidens óiye. Ekkená gorí de no bafó, louwor fúra félaiyum de íba har fúra, íba añár koumor louwor fúra, ín bafa foribó to. Ó báiyain ókkol, toi tuáñra ín zetót bafi no faró, tuáñra híinore jari gorí rakí diyó, étolla hoóidde tuáñrar tobayi thaim aigiyé goi. Tuáñra ze geim banaiyó, geim híba tuáñra fori baade tuáñra tobayi ói zaibá goi. Ín honíkka goríbo de no, Allah goríbo de. Buzón niya? Tuáñra aññí hoi fari, ARSOr fuaindor bútore beca beci elómdar fuain ókkol asé. Tuáñra zodi héndilla koumor zodi katel boni giyó goi hoilé, tuáñrar elóme tuáñrare basai faribó né, mor báiyain ókkol? Yían to no buzó mor. Cóitane óde elóm bicí foijjé. Cóitanor elóme cóitanore basai no fare. Tuáñrar elóme yó tuáñrare basai no farer. Yían dehá zar. Tuáñra zendilla gorí Ruáingga koumore zulúm gorór, tuáñra bon no gorór, zar hái tar idda no manor. Buzón niya? Nobi Húsene tuáñralla ki no goré? Aññí hotá iín hoóidde Nobi Húsene añáre hoó báiye de no. Hókkan hók ówa foribó. Nobi Húsene hóraf goillé aññí hóraf dahái diyum. Nobi Húsene gom goillé aññí gom dahái diyum. Añár rasta ibá óiye de, honókiyóre bukot de fille no. Hókkan hók dahái diyum de. Nobi Húsene ARSOre dóro gorí diyé de tolla. Nobi Húsenor muk sai ARSOttú lat mara foijjé de. Híinor notija hámaka fai zaibó. Faódde dehá zar no ni, ARSOr manúic hodún dórer ela. Thaimor uore geim bodoli zagói. Ze banaiyé te dóri dóri tuáñrare golai dibó. Allah sailé hár ekkán ciz bodoli di fare. Tuáñra yían matár mazé rakíyo. Tuáñra Nobi Húsenore ethék goijjé de mein wojá óilde de. Yían aññí borabor faiyí. Zeggúa niki Epril macor 27 tarikká ARSAr fuain no zon dóijjo, Nobi Húsenor fuain tin zon dóijjo. Zonne fuain inor nam tam loi beggún asé. Ín kiyólla goijjé de hoór né? Nobi Húsene ARSAre gom far. Nobi Húsene ARSAr loiyóre gom far, ARSAre muhábbot goré, ARSAr loiyóre miliyóre ham goittó sar. Yíanolla buli Nobi Húsenor uore hámela ibá gorí diyé diya. Nobi Húsene tuáñrare honódin ducmoni no goré. Bana aññí hoóidde no, fura Ruáingga koum hoibó. Bolke tuáñrare sáñti di baade, tuáñrare zefor thiañ foijjonto solai de héndilla manúic Nobi Húsen hoó de ibá. Lamba bicí no hoiyúm. Yían to mabela yíanor babute to ar oinno oinno añár Ruáingga koume yó añáttun ar bicí zane mabela yíanor babute. Nobi Húsene ARSOlla ki goijjé hoó de yían. Hé Nobi Húsenore kual berai, muk berai, lati mari diyé ARSOye. Tuáñra notija iín fai zaiba. Ebbere sáf gorí dehá zar de, ARSOttú bát háiye óiye, ARSOr tobayi thaim aigiyé goi, bicí thaim no solibó ARSOr e katili zindigi ibá. Ruáingga koumore mare de, zulúm goré de zindigi ibá bicí thaim no solibó. Ruáinggar rifuji kemor mazé asó de mor Ruáingga bái boin ókkol, tuáñra yó túra thaim entezar gorí táko, boddac goró. ARSO ibár tobayi thaim aigiyé goi, ankorib ibá hótom ói zaibó goi. Itará ze gañra kuijjé Ruáingga koumore mariyóre hér dibolla, hé gañrat itarattú fora foribó. Ín Allaye gorí fare de. Buzón niya? Itarar tobayi thaim aigiyé goi. Itará buli no, uggúa koumore zulúm goródde óite gile zulúm yíanor sáza hámaka fai za foribó. Hámaka fai za foribó. Añára ARSOr moksód endilla, añára ARSOttú edún átiyar asé, híine tuáñrare basai no faribó. Zulúm goijjé de óite gile zulúmor sáza hámaka loi za foribó. Hári no faribá. Tók de átiyar dóri nizor koumore protect goríba, nizor koumore attack goró. Ín hon kitabe faiyé de tuáñra? Tuáñrare hone cíkaiyé de? Training ín tuáñrare hone diyé de? Tuáñra training e nizor koumore maitté hoó de niki? Eé? Aijjó thaim asé, úñciar ói zo goi. Tuáñrar tobayi thaim aigiyé goi. Yá din bodin tuáñrar manúic dóra há de dekón né? Rus Kamalore maijjé de yíanor babute ARSOr manúic hodún dóra háiye hísab asé né? Ín ARSOttú hísab asé. Bangladece investigate gorí, talac gorí, zulúm hone goijjé de yían lot faiyé de tolla. Ítara dóri felaiyé de. Bangladecor kemor bútore ARSOr fuainde fit felaibólla zaga no faibó de héndilla hálot aññí dekír. Ín beggún honíkka gorédde no, zar notija te lekédde. Tuáñrare hone hoiyé nizor koumore zulúm goríbolla, nizor koumore dhas dhas maribólla? Átiyar uggúa faile átiyar íba loi nizor koumore maitté hoó de niki? Bangladecor Ruáingga rifuji kemore azad gorá no foredde, yían Bangladecor azadi zobin to. Azad goró goi na Arkanot zaiyóre, Mog bagire maro goi na, Mog bagire óile boda boiba, óine Ruáingga koumore óile hótom goríba. Ín tuáñrare kitab honne cíkaiyé de? Tuáñra kitab foródde íba gollot kitab, kitab íba íbare bodoli félo goi. Tuáñra ze eggúa kitab forór, kitab íba gollot. Sóot táite kitab íba bodoli félo goi. Gom kitab eggúa loo goi. Ze kitabor mazé leká asé dé, nizor koumoré protect gorá foré dé héen hoiyóre. Ze kitab tuáñra ehón forór íba gollot, bodoli félo goi. Nizor koumoré zulúm no goijjó. Tuáñrar kitabot gollot leikké. Tóile mor báiyain ókkol, aññí eddúror mazé stop goríyum. Acá gorí ROC ye añár hotá iínoré negative no loibó. Aññí ekkená gorí aggressive óile yó, aññí de asé hákikotor uore hotá hoiyí. Ziín hotá hoiyí, iín sóiyi. Aññí eggúa Ruáingga koum hísabe, añár koumor uore zulúm gorédde tolla, añáttun yiáttun aró gorom gorí hotá hoibólla ejazot asé. Kintu aññí eddúr hoiyí dé bana. Aññí yiáttun aró bicí hoitám ó faritam. Tuáñra añáre aggressive gorí hotá hoiyí dé yíanolla gollot no dóriyo. Aññí eggúa Ruáingga koum, añár kúnore maredde tolla, añáttu hámaka hoibólla zimma asé. Aññí endilla gorí hotá hoiyí dé yíanor mazé honíkka gollot no dóribo buli aññí acá gorír. Yían añár hók, mor báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.